Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay na mitlugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. The grand horizon, 500 years of faith, grateful today. we bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow this drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign of world today will come to believe is the love we have.
Totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our hands. To your vision, Lord, to your vision, we give our King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging kupusanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At syuko po ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Maya payabak po kay katamungan. Iyabetala po ken kay katang panalangin di makatoki. Paraking kapasalamatan at kayaduanan di makatoki at din karelang pamilya. Edith Serrano, Rod Ria Sheila Dionisio Cuenco, Sikat Almario Family, Peter and Aurora Turla, Lito and Mercy David, Kevin and Pam David, Yenaila, Yuna, Kian and Kurt David, Rowan and Tricia Laksamana, Nerding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Con and Bless Apinmuar, Felix and Ellie Dizon, Kenneth and Annie Tambukon, Jonel and Cherry Dakutangan, Nan, Jimmy Dizon, Peli Yamiso, Miyamiso, Yoli Churu Kubo, Patricia Icoma, Joan Fusuko, Apuntina Yuson, Judy Simeon. Paraking kayaduanan, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Jesus Tayag, Vincent and Joan Thea, Roslyn May, JJ, Charmaine, Mark, and Jeannie Sky Between, Alan Lisel Bitog, Edgar and Reyna Parbo, Titus and Ana Parbo, Conan Nelson Parbo, Stephanie and Marie Ibuen, Jeremy Kiambao, Rosa Bolos, Rolly and Betty Flores, Abelardo Katakutan, Marcelina and Yomar Santos, Aldrin Paul, Ashley, Jinro and Ivy Santos, Bernard and Kanoha Sibog, Kens and Kay David, Arturo Lalik Jr., Ruth Ann and Leo Crisman Lutak, Alfredo Jr., John Alfred, April and Alicia, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, and Carissa May Bisda, Ronilio and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Margel Solonga, Dante and Lani Serrano, Angelique Sahagun. Paraking kapaldanan di Estrelita Soriano, Wenceslao Cananero, Priscilla Aguilar, Orit Obstin, Leonelo Benceslay, Geodania Meseti, Kit Villa, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Apong Ustagwan Lao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beta Cananero, Benedita Amante, Ines Torres, Jejoel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Maria Layug, Rowena Manlutak, Betty Romero, Lorenzo Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Desmond Malik, Jobert Gosun, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Maribel Enyano Sangwan, Remedios Bautista, Cherry Cruz, Lina Angeles, Ine Calma, Bobet Salonga, Ruben Cuevas, Ronald Cuevas, Raul and Ralph Betwin, Leyley Family, Gilbert, Guillermo, Luningning, Grace, Anicel, Karing Gosum, Ricky Lusung, Jancel Paul Passion, John Patrick Passion, Leo and Bel Sicharing, Frederick Castro, Erna Macalma, Francis Kiambao, Minerva Jomal Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Romy Mendoza, Maxine Cabalya, Justin Francisco, Felix Dizon, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Prisciliano Cuevas, Flora Campo, Gloria Bitog, Lorna Gosum, Cristina David, Joanne Dizon, Betty Bondok, Lorna David, Cecil Santa Cruz, Norman Evangelista, Jobert Pangilinan, Billy Jo Rivero. Para king kapayapan ding kaladwara rin makatukig.
Miguel Maria Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Jose Apolonia, Angel Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Alfredo Sr., Maria Catalino Sr., Tito Lourdes, Bernardo, Hayden Leonila, Heidi Leonisa, Catalino Lamberto, Janet Aurora, Alfonso Policarpio, Felicissima Bernardino, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Ronel Gonzalo, Susan, Dominga, Leonardo, Alejandra, Rosalina Villamor Jr., Felisa Marcial, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camilia, Gloria, Angel Ubri, Julius, Cesar, Lourdes, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Nicolas, Apolonia, Erminia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Feliciano, Modesta, Erlinda, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Ronnie, Renz, Rosalina, Ben, Pedro, Paula, Rico, Fulgencio, Asinto, Narciso Sr., Elimunada, Roger, Jamie, Estaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Arthur Abelon, Ernesto, Josefina, Dionisio, Lourdes Dizon, Juan Malig, Zenaida, Alberto Sr., Rosita, Joscoro, Melody, Bernabe Flores, Pasita, Remigio, Milagros, Jose, Maria Corazon, Santiago, Antolin, Jotge, Ronnie Kayanan, Michael, Basilio, Juana, Escolastica, Arsenio, Benamin, Jennifer, Lourdes, Angelo Ocampo, Alfonso Layug, Abelino, Amelia, at ding maldang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaga nakakarelang.
sa slag. Ating panahon ning pangabait, ating panahon kamatayan naman, ating panahon ing pamananang, ating panahon mamutput na naman. King balang panahon na ginupurian ka, king balang panahon o ginusamban ka, kaleldot kauran kanawan kaskupan, tula mo ginuking puso ko sa slag. Ating panahon ing pamanyugat, ating panahon pangakayap naman, ating panahon ing pamanira, ating panahon manalakad naman. King balang panahon na ginupurian ka, king balang panahon o ginusamban ka, kaleldot kauran kanawan kaskupan, tula mo ginuking puso ko sa slag. Ating panahon ing pamanangis, ating panahon pamagsaya naman, ating panahon ing pamagsalbat, ating panahon pamanerak naman. King balang panahon o ginupurian ka, king balang panahon o ginusamban ka, kaleldot kauran kanawan kaskupan, tula mo o ginuking puso ko sa slag. Ating panahon ning pamanintun, ating panahon pangabating naman, ating panahon ing pamanyinu, ating panahon pamanugse naman. King balang panahon o ginupurian ka, king balang panahon o ginusamban ka, kaleldot kauran kanawan kaskupan, tula mo ginuking puso ko sa slag. King lagyo na ning iba at ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. King kapayapana ning Ginoo manatili kakayungan. At kekan timurin. Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo pungin inting metong familia, lalam ning ganaka at upaya ning Birhen ning Lourdes. Manalangin tamo po na sana kapamilatan ding kayang panalangin, midinan lang kapaldanan ding sablang masakit tamo, ading eganaganang masakit mabilugayato, lalong-lalo na po king daranasan tamong COVID-19. Manalangin tamo na sana kapamilatanan ning panalangin ning malaindo tamo. Itangan midinantangan kasngawan, ampon kapayapan karing pilubluban tamo, pamiisip at pamikakatawan. Tahimik tapos saguling manalangin, King Diyos, anyaduaning kayang pakalulu, batang maging karapat dapat midaon kaniting banal a misa. Ginong Jesus, ikang pakayap karing kaming masakit, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Jesu Kristo,
didinan mo ang kapaldanan, ding sablang lalapit kaya ka, Kristo pakalolo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, pagkaluban mo keng kapayapan, pamiisip, pamikakatawan at kaladwa, Gino pakalolo. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa da ring kasalanan tamo. Idala nakatasana, king bie alanganga. Amen. Amen. Abe-abe tayo pong ining purian, ing Ginong Diyos. Matasabanwa, kapayapan ka rin tao, kayang kaluhuran. Ligaya king Diyos, king pekamatasabanwa, kapayapan karing tao, kayang kaluhuran. Ginong Diyos, arinimban mo. Diyos ipang mayupaya, sa samban, pasalamatan, parangalanda ka. Sasamban, pasalamatan, parangalanda ka. Ligaya king Diyos, king pekamatasabanwa, kapayapan karing taong, kayang kaluhuran. Ligaya king Diyos, king pekamatasabanwa, kapayapan karing taong, Kayang kaluhuran. Manalangin tamo. O Diyos, ning pakalulu, pagmasusyan miya ing kafiesta ng Maria, ingalang bakas kasalanan ay hindu ning Diyos. Sa upandakesan ng managumpe, ring kayang panalangin, babo ring kaya kaming kainan at kasakitan. Itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro, ning propeta Isayas. Makisinmeton ko kintula ning Jerusalem. Magsaya ko para kaya, ikong sablang malugod kaniting syudad na. Makisanmetong ko ngeni king kayang tula, ikong sablang menangis para kaya. Ikatulayo impangasablala na, antiing bingot king salo ng induna. Nga naning Ginoo, yatad ko keka ingalanganggang pangasablala. Ing pibandyan ding bansa, magus keka, anting ilog ae kakati. Mga rika kimbingot, apasuswan ang induna, kikilika na at si sesen king mitmong lugod. Nung makananong pamatulane ning meto nga indu, ing kayang anak, makanyanda kang pamatulan, karin king Jerusalem. Potang akit mo ng malyariti, tumula ka. Pasiknakana ka,
dinan masanting apami kakatawan. Abalo mo kanita, king ako inginu. Sosopan ko la, detang mamintukan ako. Dapot papakit kong mwa, ingwa ko, karing kalaban ko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ingdalit apakibat, impong pakibat tamo, ikaing kasakdalan ng dangal ning kekang lahi, ulitan taya po. Ika ing kasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Minwan kasa o indu kong pakamalan, panuana na kasa ning Diyos akakatas-katasan, may git ka ring sablang babay ketiking yato, at mipuriya naman sa ingginong Diyos, ing miglalang king banwat yato, pakibat po. Ika ing kasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Impa magtiwalang pepakit mo makalingwan, king kaisipan daring tao. Nune iti paganaka nakapilan man karela, ing upaya ning Diyos aginuta mo. Pakibat po. Ika ing kasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Ing Diyos ipagkalubna sa kapilan man, ing ika mirangal ka, at miyablasanan karing kalam, anting emo pikabiyang, ing biyemong sarili, king oras ning bansa tamo, tiyo makalupase. Pakibat po. Ika ing kasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling matibe mong panwalan, king ding pangako ning Ginoo matupadla. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo, manatiliya kaya kayungan, At kekan timurin, pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Marco. ligaya keka, O Ginoo. I Jesus mintaya king sakop ning syudad ning Tiro, mintaya king metong abale, at naburing mabalu ingatyu karin. Dapot makasalikot malambat. Ing metong aindong makianak ababaing maki espiritong marok, abalitana kingatyu karin i Jesus. Idingindu mintayang agad kang Jesus, at sini Claudia king arapana, metong yang dayuhan, tubuya karin Phoenicia, Syria. Peki sabi ng mayap kang Jesus, ing paluwalanes sana, ing espiritong marok, king anak na. Dapot peki bat ng Jesus kaya, mumuna lapamong pakananding anak, matulid ing kwanan ing pamanganding anak, at yugse karing aso. Tutupo ita Ginoo nga nang mekibat ning babay, dapot ang gyang ding aso, lalam ning lamesa, makapanganla king mugmug aayugsera ring anak. Uli na nita, sinabi ng Jesus kaya, king uli ning pakibat mo, muli ka, ating espiritong marok, mekone, king anak mo. Ing babay minuliya, disnaneng makakera ing anak na, ating espiritong marok, alanepin kaya. Kapatading maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ko, Kristo.
Maya pa abak po kay kayungan. Kumusta ko po? Lalong-lalo na rin kaya katamong Ladies of Charity, ampo rin kaya katamong makatuwa ampong masakit. Kasan metong yuke po, manalangin ngening aldongay ti para kaya kayo, ring ang ating kapanamdaman, deng ang ating kakaluguran, kamagana, kamasakit, kaniting ka-fiesta na ning Birhening Lourdes. Uling iti pong fiesta na kikilalanan ding anting aldo daring masakit. Panupayayo po, kumesakit. Ba't ko po kanini kabetikan, migmisa ko ka rin, anya mitawli ko pong bagya. Ring aliwang parokyanos tamo at syula kasi ka rin, anya yako ng minta ka rin, bata alam pagmisa. Salasalikot lapam mo. Okay. So, ka-fiesta na po ning Birhening Lourdes ingal dongay ti. Nanong malyari, potang mikitla, ing metong at tawong mapagal, ampoing metong at tawong desperado. Ini po ing milyari keng ebanghelyo. Ing Ginoo at ne kapagal. At ining babay, desperado yang maulo ing anak na. Anya sinabi na po keng ebanghelyo, naburing pasabi ning Ginoo at yuya ka rin. Uling mapagalya. Tawya naman po kanita ing Ginoo, daranas siyang pagal at danok. Siguro may pagalya uling at no karakal deng ulwana at no karakal deng tutruna. Lilibot iya pa miyaniwang balen lalakad at alaman pay nawa. May nakitya sigurong kakaluguran ating baleka rin. So na pasabi pasalikot yang minta ka rin ban pay nawa. At ining babaeng ating sakit ing anak na sinibanin ng Marokay Espiritu, desperado naman. Miyaliwala siguro ring pintana, miyaliwano ring lepitana, miyaliwang panuloy ginamit na, pero mayuyulo ing anak na. At anting meto nga hindu, mapangyanay masakit, puwer king anak na, desperado ya, na maulo ining anak na. So, mikit la po, ining mapagal, ampoing desperado. At nang milyari. Anyang mikit la, so may kisabi ni babay, Ginoo, ulwan niya po yung anak ko, maluwat niya pong masakit, alipanan ning demonyo. Nang pekibat na ning Ginoo, medyo malangiya to, no? Masaya, uling bisaya pinpainawa. Nga na. Map ing ibye karing aliwa, ing pamangan daring anak. Pero may kibat ining babay. Ang gampundeng aso naman, makapanganlaking mugmug, mananabo, king lamesa. Linawin ining Ginoo, may bilibya kayong pakibat na, at inulo ne ing anak na. Nung ita mo po sigurong misalubungan makanyan, ing mapagal ang poing desperado, gera o impyerno ing malyari. Siguro pakibat na ning mapagal, o nang pakialam ko kay anak mo, tayo mo ko papagpainawan, mapagal na ako, pwede naman naliwang aldo, makokaken, papagpainawan mo ko pa, nga ta siguro. O nung ita mo naman ng desperado, makibat ta siguro. Bala ko mo sang Diyos ka o talakang agawa ko at mapapagal ka o kesyo katal keto, may kamalulus kaya anak ko, makanyan. Okay. Gerapin, ing malyari, ing tuturo at paganakanan ng Ginoo, kaniting ebanghelyo. Opo, daralantang miyaliwang emosyon, miyaliwang kapanamdaman, itamuan po anting tao, darantang pagal, masosora tamo, mabubuisit tamo, milalakota pag-asa, mainis tamo, walang tapasensya, daralantangan po makanyan.
ing sasabyanan ng Ginoo, eyo papairal ing kekong emosyon king katawan. Uling dening emosyon na reni, lilipas la. Saguli mawala ing pagal, saguli mawala ing mwa, saguli mawala lilipas la po. So, dapat magdepende, nanuman pakibat tamo, nanuman gagawan tamo, karing emotion na magbayo ampon lilipas. Inggawan niyo, patang makanyan. Saliksikan niya po ing puso yo. Muntako king kalalam lalaman ing puso yo at balwan yo, nano talaga impagnasan at burina ning puso yo. At karinyo po akit ing tutong kaburyana ning Dios. Ining gewana ning Ginoo ampo yung babae, dapat paboren miniral ing pagalda ampong desperado da. Selik si kande ing puso da, nanong sasabyanan ning puso da, king Ginoo, sinabi na siguro ning puso da, aliwari atin kang masabal, karinggang masakit. Teme arapan, maski saguli mo, ing babaeng ini. At ing babae, ing miniral kem pilublubana, wapin ing kapag nasana mong kumayap ya ing anak na. At ita po ing penintunda, ita ing pepaboren na migsalita, anya mikitla king kapayapan, at mayuluya ining anak na ning babae, anting anya duwana. So po ta pong daralan tang miyaliwang emosyon. Pwede ng lugod, mua, kulang pasensya, pagal, danop, makayan. Eyo po papaboren, i-control the correcting emotion. Saliksikan niyo po, ilelila na namang emosyon, kay ba't panintunan niyo, nano talagang sasabyana ning Ginoo. Ating metong masanting paralan, bata mong akit nano talagang sasabyan na king puso tamo, ing manyadang lunos king Ginoo. Ginoo, malunos ka kanako. Ating lunos po, nakabud sabihin, makisabi kang mayap, magparugo-rugo, alipo. Lunos mo rin ang sabihan, malugod mong, mit mong kababan, tanggapan mo, ing sitwasyon mo. Ini ing sitwasyon ko, mapagal ko at desperado ko, nanong sasabyanan nini kanako. Ita po yung tunay, lunos. Baluan mo, nano talagang sasabyana kaya ka, at tanggapan mo, nanong sasabyana ning puso mo kaya ka. Anya po kaya katamong Katoliko, ing magmakalunos, yang mumunan diling panalangin ng magmisa tamo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo. Ini mo naman ing panalangin, pinuri na ning Ginoo. Anyang dimdam ng manalangin, ining metong apariseyo, Ginoo, malunos ka kanako, metong kong makasalanan. At siningit na ning Ginoo kayong ibpami, hanggang tayo sasabihan ng pakalulo, at suya ka rin, patawaran mo kami, ikeng makasalanan. Tatanggapan tamo ing sitwasyon tamo. Aso ko mo nga naning babae. Pero hanggang ring aso, makapangano man kayong mumug, mananabuking na mesa. Tinggap na ing sitwasyon na. At uli na niti, binindisyonan at pepakayapan ning Diyos ing anak na. Itang mo man po ning kay mapapagalta mo. Mapagalta na kayong problema, kayong COVID, kayong miyaliwang sakit, problema da ring familia tamo, ring anak tamo. Itamo ning kay desperado tana. Yan ang yang kabilyan, makalunos tamo, sinawa tamo. Ning kay mikiting kita kayong pisamban, makanya ning panamdaman tamo. Pero nganapin po ning Ginoo kayong ebanghelyo, papaboren yang miralita. Saliksikan niyo, nano talaga ing sasabyana ning puso yo. At potang inamin nyo tinggap yo, ing talagang sitwasyon kim puso yo, kanitay patanggapan, ing milagro at bendisyon, ibat kim Birhen at ibat king Diyos. Amen. Amen. Minsan po Ibo Sanchez, kilala po Ibo Sanchez, ning charismatic leader,
layman niya mo po, pero manaral ya, tuturo ya. Minsan may kumbiraya pong recollection, keng meto nga maragul na kumpanya. So atyo, makirandam la renggang presidente, vice-presidente, manager, naning metong kumpanya, nagsalita ya. At kaba magsalita ya, ating metong tao king gulot, metong yatang vice-president ng kumpanyang ita, at nekang ye, bubulong ya, magsalita ya, nino yan pagsabyan, nano yan kalakutan, makirandam kang Bo Sanchez. Pinsinan Bo Sanchez, oneng anyang break, lepitani. Kitnani, tanga na, kuya, nang problema mo, ot eka makirandam. Bing kumpisaya pong migdada ining manager. Nanutangin ng kumpanya ngayon, like kamulan na, papunta na kay Kenny, makanyan, kalang kwenta ini, lang kayo makanyan ini, nano pong problema na nita nga ng Bo. Kasi nga sa ako maka-hospitalyate, kaya bayan ngayon nga na, kailangan papunta na ako ng kumpanya Kenny para makirandam kaya ka na makanyan. Nga ng Bo, masakit ya po yung asawa yo. Ako po bisa panalangin te. Kinwanay gamat Bo Sanchez, kay bat penalangin de ing asawa na. Penalangin ing asawa na. Kay bat nanita binindisyon na ng Bo, sige po, ibalik ta na king conference. At migsalita yung pasibay Bo Sanchez, manibat kanita, may nahimik ya ining mangye manager. Tapoy nga manwan ko, ning kay gulot da rin miyaliwang emosyon, lalam dareta, at intan talagang problema na dapat pakiramdaman na pa mo ning Diyos ibata mo. Amen. Talakad tapong ini. At idukula rin kaya katamong buntok. Ganakan na po rin kapatad damong masakit. Den kakaluguran manyawad ka rin kaya katamong panalangin. Ganakan tamo po ing miyaliwang kapanamdaman ka ring puso tamo. Miyaliwang sakit na daranasan tamo. Ganakan na po rin kapatad damong manalbemo king live streaming ening kaurasan. Manayang pamanulo ibat king Diyos. Mapalyaring eman sakit king katawan. Mapalyaring sakit king pamisip. Sakit king kaladwa. Mapalyaring atintang maragula kasalanan, epa may bendisyon at epa may patawaran at etamba pa akumpisal. Ilapit talangan deti, kinmit mong kababan, kinmit mong katutuan king Diyos ay bata mo, king malugod na induta mo. O Diyos ay pami, manalangin kami, pasaw kami king Hindu, ning Birhen, ning Lourdes. Sopan mo ring kapatad ming ating sakit at kapanamdaman. Sopan mo ring kapatad ming masakit at magkasakit ngening kaurasan. Sopan mo ring dakal papanalangin kaya kami. Lalong-lalo na detang makabang intention binasami bayo misa. Sopan yu kepo ring familia ko, ring anak ko, ingabe ko bali. King miyaliwang kapanamdaman na daranasan mi. Mapalyaring ating mayuyulong sakit ing karela dinog pa. Mapalyaring ating cancer kaya kami. Mapalyaring ating may COVID kaya kami. Mapalyaring mangukulang alangtok ng ding anak. Mapalyaring lalagnat lang, makatakot. Mapalyaring malungkot la at ebubulad. Mapalyaring miyaliwala dananasan antilang seniban ning Marokay Espiritu. Lalapit milangan kaya ka o Ginoo. Adwan miing kaya kang pakalulu. Adwan miing panalangin ning Birhen ning Lourdes. Adwan miing pamamilatana.
Adwan miing pakalulu ning ginuming Heso Kristo. King lagyo ng Jesus, dinan mong kapaldanan o Gino. King lagyo ng Jesus, pakayapan mo kami. King lagyo ng Jesus, pasignangan mo kami. King lagyo ng Jesus, bendisyonan mo kami. King lagyo ng Jesus, panuwanan mo kami. King lagyo ng Jesus, ilako mo yung nanuman sakit, king pamikakatawan mi. King lagyo ng Jesus, uluan mo ring kapatad mit anak ming masakit. King lagyo ng Jesus, dinan mo kengan kapaldanan o iba o Diyos mi at ginumi. Patawaran mo sana ring kasalanan mi o Gino. Uluan mo kami king nanuman kapanamdaman. Pakayapan mo ring mapagalming katawan. Pasiknangan mula ring susukuming puso. Ban kanita ingke kang grasya, ingke kang kapayapan, ingke kang sikanan at ingke kang tula, yang miral at manibabo karing puso mi. Ginong Jesus, pakaluluan mo kami. Ginong Jesus, pakayapan mo kami. Ginong Jesus, dinan mo kengan kapaldanan. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo kami. Ating Ginong Diyos, uluan na kayo at pakayapan, pati na rin kapatadyot, kakaluguran at kamag-anak na manyawad king kekong panalangin. Iligtas na kongan sana king nanuman kapahamakan at kasakitan, at antabayana na kayo ning Ginong Diyos, kimbalang pinandit ning biyayu. Amen. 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 Mausta mo po king malugod ng Indo, Bapong Maria, mit mo ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin boning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin panalangin mo mo kami.
luklukta po para kimpa magdaon. Kawani matampang tanggapan, pusuming kaklis king lubot mo kapnuan, daralaming sablang kekengan, kekayang pangmikambe ng Kristo. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Tinapit alak kekayang pangmin, umaning gabon pagalding gamatmin, kekangin ihinang yang pangmin, pamangan iba't banwa kekalanggawan. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Aldo, aldo ang tabayanan, ingke kang balayo na pakamalan, bigang sikanan niya tulang, kabang maglayag keking masala. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sana ni Ginoy tindaon ka ring gamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katay ka sa plalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, ing pangabait ng Kristong kaya kang anak, lalo ng pepat taimtiman, ing lugod ning indong birhen keka, at lalong pepalabong, ing kayang kabanalan. Babo ning kaya kaming kenan, ipagkalumusa kaya kami, ing tetagan ning pangataw ng Kristo, kapamilatan mo rin ning ginumi, manggaman kingalangang Amen. ing ginumanatili kaya kayungan, At kay kantimor, isipan niya't luguran ng Diyos. isipan mi at kalwa, Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ng pasalamatan da kamparati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. King pamagmasusimi, king kapigaganakan, king nuana birhen ning Lourdes, may kapasubali ming tula, ing ikablas miya, ing dalit ning kapasalamatan kapamilatana. Uli nita, kambering sa blangkor ding Angeles, daralit ming kaya kaligayat ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa may paya, mit mo yung banwating yato, king kay kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Gino, o sana king kakatas-katasan. O Diyos, ay bami, tutukang banal, at buriming paramdam keka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon mila keka, dating tinapian pong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan, at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi keka, ing pigkalub mo, kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala ring kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape, pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay bat na hapunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pe pasalamat kaya ka. Binyan yung kalis ka rin kayong disipulos nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kekang dulang, katmon mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang anak. Ginoo, alakang kakalinwan karing anak mo. Adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalain mila, ding kaya kaming miyang ubie. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano, no ka rin lapaman, ading sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapag mulalan, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Hesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, kingalangang Amen, Amen, Alleluia. Amen, Amen, Alleluia. Amen, Amen, Alleluia. Amen, Amen, Alleluia. ngani ponting metong familia, kaya beda po renggang kapatad damong masakit, abe-abe tang pasalamat king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi,
ban king kasaw paning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapaniligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, kayo pa yan nating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, noon elawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayongan. At kay kaantimurin. Malugod tayo pong ibingening kapayapan ng Kristo, King Metong at Metong. Kapayapan po kaya kayongan. Peace be with you. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Kini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ningyato, mapalad kami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoek matampang tanggap kay ka, dapat tiyagkas mo niya yung amano mo, kumayap na ako. Kapatid, asawa't anak, kakaluguran ket isulim, pati na rin karikanwa. Kristong Diyos, mitanggapan mo sa kapurian, may pagdamutan sa
Ditak mo pong paganaka, kay bat naning misang IT, eko po mamaliguang lumwal, uling migsadyala pong dita ka paalmusal, din kaya katamong Ladies of Charity, para kaya katamong masakit at makatuwa. Paborin nyo pong ilang lumapit kayong luklukan nyo, pandinan dokongan po kareting tinape. Magkasyalangan siguro kaya katamon kay magkasyala po. Talakad ta po at bendisyonan tala reting tinape na pamyeda po ring kaya katamong Ladies of Charity. Dalayo pa mo po kening arap at talang bendisyonan. O Diyos ay pami, maganakaka at malunusan kaya kami, king balang aldong daranasan mi, emo ke paboren, at padala kang taong para lumingap king sablam pamangailangan mi. Pasalamatan da ko po kariting Ladies of Charity, na migsadya kariting tinape ampong ebon na pamangan mingining abak. Manasang deting pamangan pagdalada keng kapaldanan, manasang deting paman katmwanda alimureng at siyan mi nunering puso mi at kaladuami king kekang pakalulu king kekang dakalagrasya ban kanita maging matatag kamit matibe kasalpantayanan parating babye kapurian at kapasalamatan keka uling maganakaka uling ulwan mo kami uling pakayapan mo kami uling bibendisyonan mo kami itiyo Ginoo adwan mi king panalangin na ning Birhen ning Lourdes, king lagyo ng Jesus aginumi, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Ating Ginoo manatili kaya kayungan At kekaan timurin. at bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginoong Diyos at din kaya kong familia, lalong-lalo na din kaya kong masakit. Hingib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo para karing masakit, may daune, ume kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat King Diyos. Palakpakan tayo po yung Birhen at pasalamatan tayo ng Ginoong Diyos. Eko pa mo po mama ko, tanggapan niyo po ngening payalmusal na rin kaya katamong Ladies of Charity. Salamat po karing Ladies of Charity. Palakpakan talaan mo naman po. Thank you po kaya kayo nga. Kasantinanong yaing tignan, pamisan metong balayan, ampat iti yaing kayasan, ning balang tao at bininyagan. La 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 la. La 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 la, la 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 la. King lagyo ni pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po, king maski ako makasalanan ko,
linusan mo ko, uling king kanakong ulaga, nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eukaristiya, nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapo keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alangangang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.